Okumbireeba neekuhikibwaho Middle East Consultants Limited, Golden Leaf Motel. Hamwe na Homescan Uganda Limited. Homescan Uganda Limited. Yes! Mukurukeyo omu mahoro gaitu agacencwire. Homescan Uganda Limited bareetsire cameras. Ya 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 ya. Cameras ezi noziteeka omu baasi, cameras ezi noziteeka omu nju, cameras ezi noziteeka omu fakitore, cameras ezi noziteeka omu duuka, cameras ezi noziteeka omu hoteeri. Abatashashura boona omu mwazyo. Ah, Robert, tiwashashura. Reeta oreete sente mbakurunde omu mwazyo. Ah, Bam Complex High Street, please, zaho. Kamera nibaziguza aha sente nungi munonga. Golden Leaf Motel, aba nibo bonka abaine omwanya gw'okubaasa kupakinga emotoka zaabo. Ebya parking at owner's risk bo tibabyine. Emotoka yaawe yoona ku orikugipaakinga nibagikuuma omu kasheeshe bagikurabuza Hotwiz neshangwa Kakoba. Hati nituba nitukompureyininga ebintu byaitu biri ahansi. Ebintu byaitu bigiire ahansi, nyowe amate bagasazire, can you imagine? Amate bagasazire, sipona bagyongyeza. Hati tukore ki? The answer, the problem is you, iwe oriyo nandeeba aine ente. Amate tuteekwa kutandika kuganywa, tuteekwa kutandika kunywa amate gaitu. Kutandika na nyenkyakare abantu mwena embaga zoona watandika oti nohika Busega embaga zoona eza kunuya tutandike kugabura amate. Nomuza kuronda amate omu Uganda nigabura, nomuza kuronda amate omu Dare nigabura. Amate! Abantu tutandike kunywa amate, nitumanya omugasho gw'amate, tutandike kunywa chai. Iwe otagyema abantu, embaga yoona buri nshonda gyenda hati bakareeta obutanka bwa rita 20 gakwotsya, teeka amate ogate aho n'amaizi ogate aho, taho amajani taho kofi baasi iwe orugaho. Haza orange MC akwenda amate omu nshonda eri nooza kureeba ekiraabeho. Kwonka timukuza aho mukatandika kuhagira abahindi, mukatandika kuhagira abajungu, mukatandika kuhagira soda, biya, wayini. Omuntu asibire omu rushozi naahinga oburo bwe, oburo ngu obushera kunywa obushera n'obunyakyaro. You tell me, eirwariro eri oragiiremu bakakugira ngu ogyende onywe soda, ngu ogyende onywe ecupa ikumi za soda, haine arakikugambira? Imutsya omukono. Bakugira ngu noonywa ekitiribiita. Tarishi, n'omushaho yaaba atakumanya kugamba ekitiribiita naabuuza, how do they call this local drink? Ngu ekitiribiita. You go and you go and drink ekitiribiita. Nibamanya ngu ekitiribiita nikyo kirikugaruzamu ekitiribiita mukikore omu buro. Now timukwenda kubunywa ngu n'obw'abanyakyaro. Why don't you serve entacweka? Imwe ahabwaki nk'oku orikupulaninga kusavinga wayini mukazironda disposables wayini ez'okutabura obwongo abantu bakatandika kuraba amarari? Ahabwaki mutakupulaninga oku mwakubaasa kusavinga obushera omu mbaga? What's wrong with that? Entacweka ahabwaki nimugisavinga abakwe bonka? Abantu nibanywa chai ohurira omuntu agira ati ataka chai yeyongyere. Oba wagifungura oba wakora ki, buri muntu weena nanywa chai. Nikwo nkubireeba. Iwe nobireeba ota wabingire chai omu bugyenyi amate gaitu gakaguma ahansi. Okumbireeba yaaba neekuhikibwaho Middle East Consultants Limited, Golden Leaf Motel. Hamwe na Homescan Uganda Limited.